Incwadi yezenzo isahluko sesihlanu iyafundeka. Ke kaloku indoda ethile, uHananiya ngegama, enoSafira umkayo, yathengisa ngemfuyo yayo, yashinda kulo ixabiso layo. Sazi naye umkayo, yazisa inxenye ethile yayibeka ezinyaweni zabapostile. Wathi ke uPetros, "Hananiya, kunganina uba uSathana azalise intliziyo yakho, ukuba umxokise uMoya Oyingcwele, ushinde kulo ixabiso lomhlaba, oko ube uhleli, ubungahleli kuwo na, kananjalo uthengisiwe, ubengakhona na egunyeni lakho? Yena ukuba uyibeke le nto entliziyweni yakho, akuxoke kubantu, uxoke kuThixo." Ewavile ke uHananiya la mazwi wawa, waphuma umphefumlo. Kwabakho ukoyika okukhulu kubo bonke abantu ababezivile ezo zinto, suka ke amadodana amsonga amthwalela ngaphandle amngcwaba. Kwaba mzuzwana ke, ngathi ngowamaxa amathathu, wathi umkakhe engayazi into ehlileyo, wangena. Umphendule ke uPetros wathi, "Ndixelele, umhlaba lo ukhutshelwe inani elingaka na?" Wathi yena, "Ewe, elingako." Uthe ke uPetros kuye, "Yina ukuba nivumelane ngokumlinga uMoya weNkosi, yabona, iinyawo zabo bangcwaba indoda yakho zisesemnyango, baya kukuthwalela phandle." Wawa ke kwalapha ezinyaweni zakhe, waphuma umphefumlo. Bangena ke abafana, bamfumana efile, bamthwalela ngaphandle, bamngcwabela ngasendodeni yakhe. Kwabakho ukoyiko kulo lonke ibandla nakubo bonke abantu abazivayo ezo zinto. Ke kaloku ngaza izandla zabapostile kwabakho imiqondiso nezimanga ezininzi phakathi kwabantu, baye bonke bemxhelomnye evarandeni kaSolomoni. Ke kaloku kwabanye akubangakho namnye waba nobuganga bokusinamathelisa kubo, baye abantu bebenza bakhulu, kwaba kukhona bengozelelwayo abakholwayo kwiNkosi. Into eninzi yamadoda neyabafazi babayithwalela ngaphandle imilwele ezitratweni, bayibeka ezingqengqelweni nasezinkukhweni, ukuze bathi akubona ukuba uPetros uyeza, kubekho kuyo ethi esityikelelwe sisithunzi sakhe. Yaye ke ebuthelene eYerusalem nenkitha yabemizi ejikelezileyo, ithwele imilwelwe nabakhathazwa ngomoya abangcolileyo, abasithi bona baphiliswe bonke. Ke kaloku wasuka umbingelelo omkhulu, nabo bonke ababenayo babengehlelo labaSadusi, bazala ngumsindo, babesa isandla abapostile, babafaka entolongweni yabantu bonke. Ke kaloku isithunywa seNkosi sayivula iingcango zentolongo ebusuku, sabakhupha sathi, "Hambani niye kuma nithethe etempileni kuwo bonke abantu amazwi obuboni." Bevele ke bangena ngokwesifingo etempileni, babafundisa. Wafika umbingelelo omkhulu nabo babenaye, wayibizela ndawonye intlanganiso yamatyala nawo onke amadoda amakhulu abonyana bakaSirayeli, bathumela endlwini yamakhonkxa ukuba baziswe. Ke kaloku akufika amadindala, akabafumananga entolongweni. Abuya ke abika esithi, "Indlu yamakhonkxa siyifumene okunene ivalwe ngokuqinisekileyo kanye nabalindi bemi ngaphandle phambili kweminyango. Sivulile ke asifumananga mntu ngaphakathi." Bathe bakweva la mazwi umbingeleli nomphathi wetempile nababingeleli abakhulu babakhohla, bathi, "Azi ingaba yintoni na le nto?" Wafika ke othile wababikela esithi, "Yabonani, amadoda lawo beniwafake entolongweni nangaphaya etempileni emi efundisa abantu. Wesuka umphathi enamadindala wabazisa kungengamandla, kuba babesoyika abantu, hleze baxulutywe ngamatye."